Марий Элын картыже марий тӱрыштӧ. Звенигово оласе калык усталык пӧрт Российын тӱрлыман картыже проектыш ушнен. Россий кӱкшытан акций тӱрым кидпашам чапландараш виктаралтын, тушко элнан эн чолга да уста кидмастарже-влак ушнат. Марий Элын картыжым провой вел тӱрлызӧ-влак тӱрлат. Смотрите, какое нам лекало пришло. Маленький такой, да, маленькая. Посмотрите. На нашем гербе изображен медведь. Смотрите. Похож на медведя. Похож. Похож на идущего медведя. Точно. Очень похож. Похож на медведя. Да. Давайте начнем с этого. Давайте так. Значит, основа это у нас идущий медведь, как и на нашем гербе. Звенигово оласе калык усталык пӧртыштӧ паша шолеш. Верысе тӱрлызӧ-влакын ончылнышт кугу муткочышан сомыл. Марий Эл республикын картыжым тӱрлен ончыкташ. Тидлан кажне регионлан лекалым колтеныт. Марий кундемын тудо маскала коеш. Тышечынак эскиз шочеш. Эскизым ышташ мыланна Марий Эл картын контуржо подсказкым пуэн. Тудо маска гай коеш. Марий Элын гербыштыже тоже маскам ончыктымо. Тӱҥ орнаментше кайык лудо дене кылдалтын, легенде почеш мемнан сандалыкысе илыш лудо дечын тӱҥалын. Мемнан толшаш пашана садланак умбакыже тиде кайык йыр пӧрдаш тӱҥалеш. Марий Элын картыже улыжат А5 формат кугытан гына лийшаш, а ончыктыманже тушто уло марий кундемын да марий калыкын ойыртемжым. Тиде кугу пашам Звенигово оласе калык усталык пӧртын пашаеҥышт, Марий Элысе тӱвыран суло пашаеҥже, Душа России премийын лауреатше Надежда Майкова, тудын тунемшыже уста тӱрлызӧ Людмила Ефремова шуктат. Тыгак декоративно-прикладной сымыктыш дене специалист Ирина Чугунова полша. Тыгай проектлаште ушнен шогаш эре оҥай. Тыште шуко ун пален налат, у йолташым муат. Тыгак шуко ун шке шочмо кундем нерген пален налаш лиеш. Ме изиш тургыжланена, так как шкеман республикым палдарена. Пашаштына пиалым тыланен шогыза. Пиалым да сеҥымашым тыланыде огеш лий, вет Российын тӱрлыман картыже акций ден 104 ий ончычсо йӱла угыч илышыш пурталтеш. Элнан историйыштыже икымше гана 1332 ийыште Российысе империйын картыжым Александр Кокымшылан пӧлек шотеш ШНУ Екатерина орден лӱмеш Москосо училищын воспитанникше-влак тӱрленыт. Таче тудо Москосо Кремльын тоштерыштыже аралалтеш. Мы вышиваем свой Ме Марий Элын тӱрлымӧ картыжым ямдылена. Тиде моткоч оҥай да шкешотан акций. Тудым Чуваший республикын тӱвыра министерствыже эртараш темлен. Тиде акцийыште ме шкенан блокнам тӱрлышаш, шке кундемнам ончыктышаш улына. Кажне регион гыч тӱрлызӧ-влак пашаш ушненыт. Мемнан республикын кидмастарже-влакат пашам тӱҥалыныт. Кеҥеж марте Марий кундемын картыжым тӱрлен, ямдылен шуктышаш улына. 12 июньышто Российын тӱрлымӧ картыже чыла федерал округлаште ончыкталташ тӱҥалеш. Мутат уке, мемнан картына кугу ок лий. Тиде 15 сантиметр лопкытан да 15 сантиметр кужытан. Но тудо мемнан республикым тӱрыс почын пуышаш да мотор лийшаш. Достойно красочно. Элнан тӱрлымӧ картыже Российын кечыжлан ямдылалтеш. Тӱрлымӧ карте 3 метр кӱкшытан да 3 метр утла кужытан лиеш. Тушто чылаже 93 регион шке кундемжым тӱрлен ончыкта. Шкешотан оҥай акций Российысе калык-влакын тӱвыра поянлыкышт идалыкын кышкарыштыже эртаралтеш. Лачак тыге 232 ий увертаралтын.